Karlitang Rong Asar abari Monsing Engleng aphan ningkan kethom kechok arni kachikimo pon. Lakhai ingkoi Singhason constituency kaparlo Tikok Langso havar Karlitang Rong Asar abarim Monsing Engleng aphan ningkan kethom kechok arni kachikimo pon. Monsing Engleng arong kachevai lake ningkan 2020 Jakhong achiklo niphai 13 arni labangso pirthe pen chevaisi asomar asu donrap lapen rong isi aphan pamotekanglo. Labangso kachikimo mate karcho along kejapon lin lake Sarsing Engleng ahin pensi japonlo. Kabucheji aphan alangli mathalo, lasi alangli case chedanlo, mira suri pen lasi case chedandet pen alangli hai-iklo, kadokave donrap, jirpo jirpi, khei mei kacherap pen, lapen arnam ahirjume longri longpat aphan alangli choningri pen longri longpat arnam tame ladak Karbi arong paman nang pu longri longpat nangcherap unlo, case hailo, case hai pen alangli ladak rong ru buchelo, chokimlo, choraklo, lasi halaso kechengsi abangke don thom pen, don thom pen non don thom kera pho lo, don thom kera pho plengdet pen alangli chongrong me chongrong phang chelolo. Lasi alangli aphan nelitum khei isi lapen donrap nengreng mudak mate alangli chepalugo, pirthe kedo isi tame chepalugo, lasi ilitum chikimo vek nangji, alangli aphan ningkan thom an chikimo nangji pusi ningkan hini pardet pen pini anke ningkan thom kechoklo. Last lo pini ke ningkan thom kechok. Lasi ilitum dak chet do-an chetong rapet alang ilitum karcho mate death anniversary arni pini tarik 13 ra 17 ra 23 aningkan nangplengsi pini death anniversary Mohon Sing Engleng aphan kachikimo arni lo, lasi kadokave dak do-an chikimo-iklo, lasi along sovet pusitame alangli aphan ilitum chikimo-iklo. Mohon Sing Engleng arong mate rong asar barim Mohon Sing Engleng alangli chomrong me chomrong phang kelo arni lo, lasi alangli kachar pensi kevang, lasi kachar pen vanglo, alangli nangkedo adorso, Bahuni adorso alongsi dolo, Bahuni adorso along pen dodet pen alangli haladak arong asar kadokave hadak ke longle doji, lasi nelitum nangcherap nangchetodunpo pusi alanglitum nangjalo, lasi ladak Tikok Langso along vanglo, lasi Tikok Langso along vangdet pen alangli ladak case chedan pen alangli bangso aphan chepahaidetlo. Chepahaidet pen alangli chokim choraklo, chokim chorakdet pen alangli arong mate nelitum arong don 35 an plenglo. Don 35 an kepleng anke alangli 2020 mate ningkan 2020 arni mate tarik 13 ra 20 arnisi alangli Chomrong Me Chomrong Phang lolo. Chomrong Me Chomrong Phang lodet pen nelitum ining samjin pen nelitum khei isi mei isi lapen don rap chepho chero neli me atum pen kadokave nelitum matha pen alangliphan ningkan isi pen ephong alangliphan cho-archolo. Lapen pachuneng ta archo-iklo. Pachuneng archo-ikdet pen penang abang ke ningkan thom kecho-iklo. Lasi pini kadokave nelitum chetongpetlo. Nelitum korte do-an lapen don rap kadokave nelitum poriyar do-an lapen nelitum rong isi alangli aphan ning samjin pen asap sovet pusitame ser milur rup milur pen ser duhuk rup duhuk pen alangliphan cho-archolo. Lasi ansose alangli tame Chomrong Me Chomrong Phang dodun me thakdun me lapen nelitum tame aphan pusitame borkan kadokave bidi sore amokha mate rong isi tame abuche me ingtung me buche klar ingtung klar nelitum tame anose alangliphan hirjume hangsi nelitum alangli aphan cho-archo. Alangli osomar pinso bangpho lapen arloso ta bangphli. Mane penang an abang ke ningkan thom kechok-iklo, lasi penang an kapajut-iklo. Ningkan thom kechok-iklo. Neli lo. Neli lo, lapen neli men ke Sarsing Engleng, la Mohon Sing Engleng asopo lo. Oh, rong asar lo. Mohon Sing Engleng arong, rong asar-iklo. Pini ladak Tikoklangso Engleng arong gaonbura ahem lo. Lasi pini ke death anniversary nanglerlo. Pini ke tarik 13 lo, Jakhong achiklo. Lasi pini ke kithi arni nanglerok pu ason lo. Nanglerok mane nanglelo. Lasi ningkan kethom kechoklo neli po abang ke. Si neli abang ke asopi adak vamlo. Si neli ke Longnit si kele. Pen nelitum korte do-an abang ke bang throksi. Lapen chiklemar abang ke bang throk. Si inut abang ke avelo. Si asor-lo atum tame inut ke avelo. Ta non abang ke bang throk, bang pho kedopet la. Lasi neli po sitame nelitum kachardom pen Chomrong Me sitame kedo kethakdun aning samjin aphansi nelitum ta ining samjin pen nelitum chardomlo. Lasi nelitum aphan sitame kardom pen an ne chobocheji aphan asirbad sitame nangpi tekangpo pusi nelitum ning chitheponlo. Lasi neli po pini ningkan kethom kechoklo, nelitum ta jo jirpi jirpo lapen rong isi lapen jo neneng atum lapen itum hem isi sitame ining kangsam pen, ining arlo pen, ining kachingsam pensi sop pen sitame nelitum pini ningkan kethom kechok pen nelitum chetongpet pen chordom chorduklo. Lasi neli ke la-ansi lamthe ingtonkoklo. Pura sopilo, kebisi lo, Berla si kele. Lasi pini dak alom sovet aphan tame neli nangchetong-iklo. Tame nelitum jo pini ning karong pen ko-an ne ningkan kethom pachok aphan kabor-i. Bor-i bor pen non nelitum akam abang kechun-iklo he. Tame neli lam ningje thekthedet tame jo. Neli po ko-an ne la aduk kedo pen paralyze kelong mati neli po ke. Ko-an lo ne paralyze kelong pen aduk kedo tame non la lockdown ahut abang ke la corona keso longdunlok masi ajuk dam-ikjoilo. Nelitum mata nangchetongdun longledetlo suhut abang he. Tame pini ke la-an aduk kedo apot klemvek nang pu nelitum ning kamatha pen ning karong pensi bor-i pen klem-ikdet lagi. Pini abang ke akam abang chun-iklo. Neli ningje thekthedet. Kedamtang asengkan 3 bosor kechoklo, pini anke. Ningkan kethom kechoklo, pini anke. Alo, neli po atum korte bangphli. Korte bangphli pen aklengsi lo dak neli pisar ke. Lasi neli abang ke akebisi asopi. Akebisi la neli pisar atum korte bangphli pen akebisi lo, akebisi abang ho Langlokso si kedo. Lasi Langlokso kedo asopi lo neli abang, akebisi asopi, nangkele abang ke dak Bokolia Bahuni adorso si nangle. Ke lasi la neli pisar atum, neli pisar aphan neli ik atum, kadokave la neli korte atum anta aning arengno pensi chordom chongduk si aningkanvang ta lasonsi klembomlo. Lasi pining an ke ningkan 3 kechoklo pusi nelitum aphan nangchehanglo, aningkanvang bai nelitum nangchetongdun-ik ke. Pine lo archo ke archo-ik bomlo he, seta pala an pathethe pu amatsi pining abang ke ningkan 3 choklo pu pusi nelitum aphan anta nangkehangsi neli ta nangchetongdun-iklo lasi.